Anu lu. Ya izin. Gimana nih? Angkringan apa? Orang rumah? Apa lu? Hah? Lapar. Ngob. Banget. Malaman kalau enggak mah kita ke sono, alun-alun. Ah. Buka lagi. Anti bininya kali ya, mukanya mirip. Yang cowok tuh. Olahan tahu. Olahan ini SD. Apa nih? Dari orang. Tak ada kayak kami tuan kali wakaf kali. Jauh-jauh juga ya. Langsung lama sih.